YouTube-tyypit mä tekin nää Lilula ja Pränkki, no Tynka ehkä jo, ja Tamra Pusissin, joka älä tämän tässä. Lilulta! Mitä? Missä asia sä tekit? Anju, mitä sä tekit? Mä tein videot. Koska sä näki mitä Anju teki. Tulen tällä sit. Mitä on välillä? Mitä sä tekit? Sä panit sulle minkin teipiika kiinni. Mä ei pahan teipiika kiinni. Se on joo fleet. Vai fleet. Fleet. Mitä fleet? Oi sä välillä? Aio! Miks sä oon jalkat jo sun pealle? Tule nyt. Rohi. Ytte tšau rahvale. Tšau. Sain. Ja tänään me teemme oota. Niin me alustamme siis selle video nimi on vaata kui pidin aega. Oota, ma ei tea. Oota, käy kappal lahti. Mis see nimi on? Oota, me teeme videot või? Jah. Ma magasin ja ma ei tea, mis videot me teeme. Me teeme smoothie challenge'it. Ei, mitte ei panna see. Vaata kalju tees kaalit. Ei. Siis sa näed, et sa hakkab ühte smoothie'ist. Rasi rünnak! Okei, aga alustame. Ole tasa. Okei, mina alustan. Ma võtan nüüd meile nüüd. Mida käib va? Jah, ma panin juba käima. Ei toho ketchupit, ma ei toho jälle ketchupit. Murulaigu. Oota, murulaigu. Kõigi see on murulagu. Murulagu. Sinuga arvata. Jõhvika jook, päris hea. Meil on siin neid kolma. Või! Või, oota, või ka. Aga või jätame siis lõpuks. Jätame siis. Miks ma või? Mustikas. Miks sa või ei võtnud? Ma võtsime või. Lõpus on siis või. See, kes lõpus saab. Kirjutan ruttu või ka siis. Võta. Minu kord. Oota, siin on kolm asja veel. Üks jääb rohkem. Ootake korra. Okei, ei midagi. Nii, võta. Kõik on halvad asjad. Ei ole kõik. Peale kahe. Ma osin ketjupi! Ei või on ka veel. Aa, okei, siis ma saan veel valida. Ma vaadan, et ma ketjupit ei saa. Okei. Või! Või on ma... Õnneks või on maitsetu. Kuma oma me ennem teeme? Teeme sinu oma. Ei sinu. Okei, me teeme minu oma ennem. Ma panen siis sisse. Mida oled? Ma sain ainult ühe hea asja, mis on jõhviga. Ega mul või ka nii hea ei ole ju. Või on maitsetu. No jah. Aga ära pane siis kõike asja nii palju. Pane kindlasti seda kõige rohkem. Ah, hea mõte, siis on ju tõelgi. Nii vähe kui sa ise tahad. Oh, ma olin päris vähe. Vaata, mille mul välja läheb. Mul on nii vähe seda. Aga teie kõik päris tore ju. Oota, tasin, ma olen päris nii sisse vähe. Ma teen selle, ma siin. Okei, ma olen etsukene välja etsukene. Ma ei tea, mis enam maitsa kui sina.
kun mut piti se kenttä. Saksin se vaan. Ottaka. Ah, se oli ketsyks teillä vielä. Joo. Mut joo, kun mun piti. Mä panin ulut roskasta, että se on vaikea tilaks. Mä oon jäljentä joutu. Kuka piti se? No kun mä toki liittas. Läpsissä. Läpsissä. Juu. Proovida ja... aga ära oota minu oma. Minu oma on poole vastikumad asjas. No joo, aga mul on mingid tükid siin sees. No kui... Need on võidlikid. No ma tean. Saa puhtaks! Kus see komm on? Kõikis komm on. Kõik on otsas. Mida sa sõid kõik ära? Ei, me sõime. Ma saan end ühe võtta. Ma sain ka ühe. Vabandus, kui te kusti need viided asjad. Me võtkesime. Jah. Meil kogemata käis. Jah, muus otsin vist kinni. Jah. Või üldse, ma arvasin, et me panime selle tööle, aga ei pannud. Ma ei tea. Jah. Panna seda natuke. Ma proovin nii vähe panna, kui ma suudan. Nii, nüüd aitab. Juu. Seda on nii vähe. Jah. Pane nüüd seda. Loodan, et see mingi suur plöts hakkas. Juu. Seda on natuke raske panna. See on mingi. Näita. Ma ei tea, kuidas seda panna. Ma ei taha, et see mingi plöts hakkas. Okei, kas sa nüüd teate, mida mina teen? Erin jõhviga joogi. Annet seal nii, kui ma suudan. Okei, nii peaks aitama. Ma loodan, et sa jõhviga joogiks selle maitse nendes ketchupides ja seda. Okei, paa pausi edä. Ja teeme seda. Okei, minu oma on tehtud. Kus oot, võta ma tassad. Teed asja lahti, ma võta. Jaa, teid ei võta. Tead. Ja mul on võibolla hea, ma panin selle jõhviku jooki nii palju, et mul on kindlasti ei ole midagi tunda kui jõhviku jooki. Juu. Võtta ma teen niimoodi vaatakse. Kas sa näete? Võtta ma nõusutan. See lõhnab ainult nagu see. Võtta ma nõusutan. Mul lõhnab ainult see nagu see. Nõusuta minu oma. Okei, hakkame maitsma. Tule hakkama maitsma. Tule maitsma.
muretsi, mina ka väga ei tahaks seda maitsta. Ma vihkan, sa tegid selle. Mis asja? Me teeme selle videot. Ma lihtsalt magasin rahulikult ja siis ta tegi mulle pranki. Ja nüüd on video. 1, 2, 3. Oota, ma ei saa hanki enda. Ma maitsin sinu oma. Juu. Maitsin minu oma. Ei. Fui! See on nii vastik. Toon nüüd kaamera siia. Viska teid ka juba ära. Sa pead seda maitsma. Jaa. Ma maitsisin sinu oma. Sa pead selle, seda pead seda ära maitsma. Mingid inimesed nägid. Sa pead selle ära. Sa saab mulle... Seda maitsma, maitsma. Anna mulle vett! Anna vett! Vett! Anna vesi! Nii, viska nüüd see ka ära, viska see ka ära siis. Ja seda ära maitse rohkem. See video oli hea. Kindlasti. Likeige. Likeige. Ja likeige, see me praegu sureme siin. Ja subscribeige. Oota, kui nüüd nüüd. Kuulge, see on meie kutsika tuna, see on meie vana. Kui te nägite. Okei. Okay. Likeige ja subscribeige. Ja subscribeige. Ja likeige samal ajal. Ja me sureme, see on lihtsalt nii rõve. Tšau! Soklalaud on väljas. Ilaka täis. Okei, mida iga nüüd. Tšau! Mul ei üldse ei meeldi see video, mida me tegime. Aga ikkagi tšau, sest see oli rõve ja me peame kõik ära koristama. Tšau.